Hello, good morning, grade 6. Welcome in Shri Private School. Now we will complete our lesson 1 in unit 2. اليونت بتاعتنا كانت بتتكلم عن الالكتريك انرجي، واحنا في الليسون بتاعنا كنا بنتكلم عن الالكتريك لامب. طيب النهارده بقى هنكمل الليسون بتاعنا وهنتكلم عن حاجه جديده عندنا اسمها الكتريك سيركت. الكتريك سيركت دي عباره عن ايه؟ عباره عن closed and continuous base، عباره عن الحاجه اللي بيحصل باسنج فيها للالكتريك كارنت. فهي لما يقول لي what's meant by او define electric circuit هنقول له ايه؟ هنقول له it is a closed and continuous base through which اللي منها بيحصل ايه؟ الالكتريك كارنت passing او making a complete cycle، يعني بيبدأ ان الالكتريك كارنت دوت يعمل باس ويعمل complete cycle علشان يحصل فيها ترانسفير من الالكتريك انرجي دي لللايت انرجي، واللايت بالب اللي عندي او الفلورسنت لامب او اي طيب من الطيب بتاعه اللامب دي يحصل لها لايتنينج. طيب انا عايزه بقى اشوف الالكتريك سيركت دي consist of what. فاحنا تعالوا دلوقتي نشوف السمبل الكتريك سيركت دي consist of what. قال ان هي consist of 3 main parts. ايه هما ال 3 main parts دولت؟ اول حاجه الباتري دي هي السورس بتاعه الالكتريستي، دي الحاجه اللي بتطلع الالكتريستي اصلا. فاول حاجه بيقول لي ان الباتري دي it work as a source of electric current in the electric circuit. طيب بعد كده نمبر 2 عندي electric wires. الوايرز اللي بتعمل كونكت، السلوك اللي بتعمل كونكت بالباتري دي واللامب اللي عندي that are used to connect the battery to the lamp. نمبر 3 عندي اللامب بقى ذات نفسها اللي هي used to indicate the passage of the electric current. اللامب اللي بتعرف لي في فعلا electric current ولا لا. لو في عندي electric current اللامب دي هيحصل لها ايه؟ هيحصل لها lightning، هتشتغل. طيب لو ما فيش electric current عندي اكيد مش هيحصل لها lightning. طيب احنا دلوقتي اتكلمنا عن الالكتريك سيركت كديفينيشن ومثلا الستراكشر بتاعها عرفناه سريعا. طيب بيقول لي بقى ان احنا عندنا في 2 ways علشان نعمل بيهم كونكت للالكتريك لامب دي مع الالكتريك سيركت. اول حاجه هي serial connection، تاني حاجه barrier connection، تاني serial connection، تاني حاجه barrier connection. طيب الكونكتنج بقى in series ازاي؟ بيقول لي بقى ان في الويز ديت اللي هي عباره عن ways in which اللايت bulb are connected one after another in one route، يعني كلهم بيبقوا موجودين مع بعض في روت واحد، في صف واحد. طيب بيقول لي بقى هنا ايه اللي بيحصل؟ بيقول لي تعالوا نشوف بس الاكتيفيتي اللي احنا نعملها دي علشان نفهم اكتر ايه اللي بيحصل عندي في الكونكشن ده. الاكتيفيتي اللي معانا دي to show the connection of light in series. التولز اللي هنستخدمها for small lamp with holder، معانا small lamp اهو والهولدر بتاعها. وتاني حاجة connecting wires اهي اللي معايا هنا، وباتري اللي هي source of light، ومعايا screw driver. طيب بعد كده هنعمل ايه؟ بيقول لي ان احنا هنعمل form electric circuit as shown. زي ما احنا قلنا كده هنعمل لهم connect ليهم كلهم with each other. بيقول لي بقى بعد كده هنلاقي ايه؟ اول لما نعمل بوت الالكتريك سيركت اللي احنا معانا، نعمل كونكت للباتري مع اللامب دي، هنلاقي الاندنسيتي بتاعه البالب دي بقت سترونج، الاندنسيتي بتاعتها عاليه جدا، يعني اللايت اللي بيطلع منها is very strong. طيب بعد كده هنعمل ايه؟ هنعمل كونكت ل another light bulb to the circuit as shown، يعني جنبها بالظبط كده هنعمل بوت ل another bulb كمان. هنلاقي ان اللايت intensity بتاعتها بدأت ان هي يحصل لها decrease، بدأت ان اللايت بتاعها يقل شوية. طيب بعد كده نمبر 3 هنعمل ريبيت للبريفيوس ستيب، وهنعمل increasing للنمبر بتاع اللامب. هنلاقي ان الاندنسيتي بتاعتها حتى احنا شايفين هنا في الاضاءه بتاعتها، هنلاقي ان الاندنسيتي بتاعتها become very weak، الاضاءه بتاعتها بقت ضعيفه جدا. طيب بعد كده هنعمل ايه؟ هنعمل ريموف ل واحده من اللامب دي اهي اللي موجوده هنا،
والثري التانيين شغالين عادي. هنلاقي اللي حصل، هنلاقي ان كل الباقيين ان الثري other light bulb هم كمان حصل لهم turned off. معنى كده ايه بقى؟ معنى ان في السيريز كونكشن بيحصل ايه اللي احنا شفناه هنا في الاوبزرفيشن بتاعنا. بيقول لي اول حاجه ان by increasing the number of connecting light bulb، لما احنا بنزود النمبر بتاع الكونكتنج بتاعه اللايت بالب دي، بنزود النمبر بتاعتها، ايه اللي بيحصل ان اللايت اندنسيتي دي بيحصل لها decrease. اهو شايفين هنا اللايت في كل حاجه فيهم. طيب تاني حاجة بيقول لي there is one route for electric circuit to pass through the circuit, so by unscrewing or burning، لو احنا مثلا عملنا removing الواحدة او حصل burning الواحدة فيهم، كلهم الباقيين هيحصل لهم هم كمان ايه؟ هيحصل لهم burning، هيحصل لهم turn off، مش هيشتغلوا هم كمان. ليه؟ لانهم كلهم بيعملوا ايه؟ بيعملوا pass in one line، فواحدة فيهم مش هيحصل لها burning مثلا، او واحدة فيهم حصل لها burning، او واحدة عملنا لها removing. اللي هيحصل للباقيين هم كمان مش هيحصل لهم ايه؟ مش هيحصل لهم light. طيب تاني حاجة الواي التانية بتاعت الكونكتنج دي imparallel. الباريرال دي عبارة عن ايه؟ عبارة عن way in which the light bulb connect in branching route، يعني كل واحدة فيهم في روت، في صف لوحدها اصلا. طيب تعالوا بقى نشوف من الاكتيفيتي دي برضو ايه اللي هيحصل لما بنعمل connecting لللامب دي في بالواي ديت. طيب بصوا هنا الاكتيفيتي دي to show the connection of light bulb in barrier. التولز اللي احنا هنستخدمها هي for small lamps زي ما احنا استخدمنا المره اللي فاتت بالظبط، وباتري connecting wire. طيب الستبس هنعملها ايه؟ connecting two light bulb in the electric circuit. هنعمل بوت لتو light bulb في الالكتريك سيركت اللي عندي دي. هنلاقي الاندنسيتي بتاعتها سترونج عادي. طيب هنعمل بقى increasing للنمبر بتاعتها، بدل ما هم كانوا موجودين 2 هنعملهم 4. هنعمل ايه؟ هنعمل increasing للنمبر بتاعت اللايت بالب اللي عندي زي ما هو موجود عندي في الفيجر بتاعي ده. هنلاقي الاوبزرفيشن بتاعي ايه؟ هنلاقي ان الاوبزرفيشن هنا اللي حصل ان اللايت intensity of 4 bulb is similar to light intensity of 2 bulb in the previous step. يعني هنلاقي نفس اللايتنينج هنا، نفس الاندنسيتي هنا، نفس الاضاءه هنا كانت بالظبط زي الستيب نمبر 1. طيب معنى كده بقى ايه اللي حصل عندي؟ طيب معنى كده ان انا عندي الاندنسيتي كانت واحده، يعني لما انا بزود بعمل انكريزنج للنمبر بتاعت اللامب دي مش بيتاثر عندي في الاندنسيتي بتاعتها. طيب هنا بيقول بقى هعمل ريموف لواحده منهم، هشوف ايه اللي هيحصل. بيقول لي ان الاذر 3 لامب ديت هتكون هم كمان ليهم نفس الاندنسيتي. طيب معنى كده ان الكونكلوجن بقى هنا ايه؟ الكونكلوجن هنا بقى ان بيقول لي في الواي ديت by increasing the number of connecting light bulb اللايتنينج او اللايت اندنسيتي دي بيفضل remain as it is، يعني بيفضل زي ما هو. طيب بيقول لي there are branching route for electric current to pass through the circuit, so by removing one of lamp electric current دوت بيحصل برضو move في الباقيين، وبيحصل لهم هم كمان lightning، مش بيحصل لهم turn off، يعني don't turn off. طيب من اللي احنا شفناه بقى في التو ويز، الاحسن احنا نستخدم في الهاوسز بتاعتنا انهي واي؟ اكيد ان احنا نستخدم الواي نمبر 2 اللي هي الباريرال ويز. طيب تعالوا نرجع تاني للليسون بتاعنا. طيب هنا بقى بيقول لي في اللايف ابلكيشن بتاعتنا، بيقول لي ان احنا all lamps and machine in houses and factories مصنوعة او موجودة بأنهي ويز؟ في الويز نمبر 2. طيب in parallel. ليه بقى؟ because the lamp are connected in parallel, so if one or more lamps burn out الأذر هيحصل لهم ايه؟ don't turn off. يعني لو واحدة فيهم حصل لها حاجة، لو واحدة مثلا حصل لها burn out، أو واحدة مثلا حصل لها damage، أو واحدة حصل لها broken، الباقيين هيحصل لهم ايه؟ هيحصل لهم turn on عادي وهيشتغلوا عادي جدا. طيب هنا بقى بيقول لي ان هنا برضو في الماشينز برضو بنستخدم
الطريقة ديت علشان احنا نعمل ايه؟ علشان ان هما يعملوا distribute لللايت انرجي بنفس الويز. يعني كل الاندنسيتي بتاعت اللايت بلب اللي عندنا في الشقه بتاعتنا او في الهاوس بتاعنا يكون بنفس الاندنسيتي، ومش مثلا واحده تكون اللايت بتاعها سترونج وواحده ويك، لا كلهم بنفس الاندنسيتي ويكون سترونج لايت. طيب بعد ما احنا شفنا في اللايت في اللايت والويز بتاعتها والسيركت ديت، تعالوا نشوف الفيديو اللي معانا دوت بيوضح لنا اللايت سيركت دي والطيب بتاعتها. Let's begin by looking at how a simple circuit allows a light bulb to light. A circuit is a route through which electrical current can flow. In our example, electrons flow from the negative side of a D-cell battery to a conducting material on the base of the bulb. From there, the electrons flow up a wire that is inside the bulb and across the filament, which is the part of the bulb that actually lights. When the electrons go through the filament, some of the electrical energy is changed to heat and light energy. The electrons continue down another small wire inside the bulb to another conductor on the base of the bulb. The electrons finally make their way to the positive side of the battery. There would not be a complete circuit if the electrons did not travel to the positive side of the battery, and the bulb would not light. When there is an unbroken path on which electrons flow, as in this example, it is called a complete circuit. The unbroken path that the electrons follow is called a closed circuit, because electricity will only flow on an unbroken path. The light bulb will not light unless there is a closed circuit. Now look closely at the light bulb, and you'll notice that there is an insulator between the conductor that leads up to the filament and the conductor that leads away from the filament. Remember that the atoms of conductors easily accept and pass on electrons. The atoms of insulators do not. As we discussed in the first section of the lesson, electrons will not easily pass through insulating material that surrounds a wire. If an insulator did not surround a wire carrying a current, it is possible for the electron flow to get directed to another conductor that comes into contact with the circuit. Electricity will follow the path of least resistance. If the electrons take a path short of the complete circuit, it is called a short circuit. Spiky and Bubbles were playing with the ball when it hit the chandelier and the string of decoration lights. Something interesting happened next. Oops, this is bad. We should have gone outside to play. Hey Bubbles, isn't this strange? Only one bulb of the chandelier has gone out. But for the decoration lights, all the bulbs have stopped working. But why? Good question. It's time to learn about the types of circuits. An electric circuit is a path along which electric current flows. A simple circuit has a cell, a bulb, and a switch connected by wires. But what happens when there are two bulbs? How can we connect them? Well, we can connect the second bulb right next to the first bulb. Or we can connect it above the first one. Well, let's see who's right. Let's make spiky circuit first. We need a battery, a switch, 3 bulbs, 2 that work and 1 that's burned out, and connecting wires. Let's set up the circuit. Now, let's add another bulb right next to the first one. What happens to the brightness of the first bulb? Wow, it's dimmer. Exactly. Now replace one of the light bulbs with a burned out one. What happens? Both the bulbs go out. This is a series circuit.
If all the electrical components are connected one after another in a single loop, then it is a series circuit. In a series circuit, there is only one path for the current to flow. The amount of current that flows through each bulb of the circuit is the same. Now let's try bubble suggestion. We'll add another bulb above the first one. What happens to the brightness of the first bulb? It remains the same this way. Correct. Now replace one of the light bulbs with a burned out one. What happens? The burnt out bulb does not glow, but the other bulb is still glowing. It is not affected. Excellent observation. This is a parallel circuit. If all the electrical components are connected in 2 or more loops, then it is a parallel circuit. In a parallel circuit, there is more than one path for the current to flow. Each loop is independent, so the current in one loop will not affect the current in another loop. So, now we know that both Spiky and Bubbles were right. Spiky connected the bulbs in a series, whereas Bubbles connected the bulbs in parallel. Hence, there are 2 types of circuits. 1. Series circuits, for example decoration lights. 2. Parallel circuits. Our home appliances are always connected in parallel. بعد ما شفنا الفيديو بتاعنا كده عرفنا ازاي نعمل comparison ما بين السيريز والبارير كونكشن، وبكده هنكون خلصنا الليسون بتاعنا بتاع النهارده.